Là-bas, la première abeille de l'année frôle une vitre fuit. Une abeille, un rayon, qu'est l'adieu plus léger. Mais déjà ton oreille est close, et sur ses lèvres scellées, l'absence dessine le lent sourire sans réponse qui ne s'effacera plus. Entre les roses noircies et ces traînées des baves oranges ira un corps capucine. Un astère tend ses rameaux de fleurs fripées, tremble silencieusement, supplie. Détresse pour détresse, il n'est pas d'abîme entre celle des plantes et celle des hommes. L'absolu d'une solitude les rapproche jusqu'à l'échange. J'ai vécu cette mutuelle pitié. C'est pourquoi j'entends l'appel à peine balbutier là-bas dans la bise. J'irai toucher les manses tiges mordues par le gel. Je les caresserai comme elles avaient frôlé jadis l'épaule du rôdeur jeté dans un vertige de néant contre leur touffe moribonde. J'irai. Mais quelle lourde présence retrouve ces jadis peu à peu. La même liqueur entre les mains tressées, la même odeur prise au rideau, cigarettant à poussière. Mais quelle mollesse m'engluit à cette table où m'efforcera pas de plomb. J'irai, mais déjà le temps de la nuit s'effige aux fenêtres basses. Chaque vitre m'aveugle et ma scène en double sans merci. Perdu dans les bruits des miroirs, emmuré tout vivant avec moi-même, seul, innombrable, seul, sans avoir caressé ni cueilli la tige étoilée qui devait me rouvrir, plus puissante qu'un rameau d'or, notre royaume. Seul. Et quelle flaque de sang dans le miroir où piégeait l'ombre peureuse. Seul. Une lampe éclate. Une heure tonne. Seul. L'auberge des vivants n'est plus celle des morts. Auberge de la rivière en cueille. Le mélilo blanc, la vipérine. Le chemin mouillé noue aux collines, son collier de flaques de feuilles. Les nuages, les roseaux, les lentes, herbes en chevelure confuse. Le ciel, les trois sols de novembre, descendent avec l'eau de l'écluse. L'air a le goût du noir gel nocturne et se déchire au corps des chasseurs. Un oiseau perdu lustre ses plumes avec un triste cri persécuteur. Tais ce cri, nul ne le peut entendre. Ne fatigue plus ton frêle corps. Je sais qui m'appelle, se lamente, les yeux clos sous le soleil des morts. Terrassé sous une grande cloche de lumière, et les battements de ses cris toujours plus précipités, comme d'un cœur qui suffoque sous l'afflux du sang, succombe. Mon fils, mon fils, mon petit, mon fils. Prostré sous cet arc d'appel d'un bord à l'autre du silence, mon fils, une fois encore, à l'extrême de lui, comme un dernier battement de plume. Puis la voix tue, à jamais.
Mais il fallait reprendre le chemin. Je n'en puis plus de cerner à moi ces mystères où tout, inexorablement, me renfonce. Tu le sais, au centre de ma vie, il y a cette faille, cette transparence, ces suspens indicibles sur quoi se fixe, fasciné, mon regard et ma pensée. Un jour, je fus admis vivante à l'éternel, ici même, dans cet espace innocent d'eau vive, de feuillage et d'oiseaux si vite rassurés. L'éternel n'est pas une terre promise à la pointe extrême d'un chemin de sueur et de larmes, et nul n'en pourrait forcer l'accès par quelque intrusion frauduleuse, puisque nous sommes à lui. La connaissance qu'une grâce nous en accorde est brutale comme un rapt. C'est lui qui entre en nous dans un tremblement foncier, irrépréhensible de tout l'être. Notre cécité nous est arrachée d'un coup, comme la tête d'un œil tari. Celle du corps, celle du cœur, et la voix de nos morts s'élève aussitôt dans une ample et soudaine plénitude. Non plus vos anciens appels épeurés, toujours plus proches du silence, mais l'hymne triomphal, mystérieusement accordé à celui du sang, ce sang que j'entends et vois couler comme une sève mystique en chaque veine du monde. Qui l'a voulu? Pourquoi? Sur son ordre, tout a rejoint sa plus quotidienne ressemblance et la soutient sans défaut, tout, jusqu'à la plume de ramier perdu, jusqu'à l'ombre d'une graminée sur le sentier. Mais l'espérance est têtue et crédule. Et les mois ont-ils gardé pour toi leur nom? La nuit, la bise chasse une lune glacée aux pentes du ciel, et sur la terre les premières feuilles errantes. On les trouve au matin toutes pressées contre le seuil, étrange présent de l'homme. Il y a parfois une petite souris morte ensanglantée, quelques plumes, les grands tombés des grappes des vignes vierges, où le merle fourrache du bec ailes battantes. Des troupeaux des cloches suffoquent dans les brouillards. Et celui qui étouffe aussi la voix, la tienne, la mienne, à qui parler si tu ne m'entends plus? La vie a muré les hommes comme la plus exacte des tombes. Délivre-moi de mon secret. Il faut que tu m'entendes. Oh, comment vivre tel entre deux mondes, écartelés sans rémission? Et la lumière, mon dernier recours, m'a trahi. Fidèle autrefois, prompte à répondre au moindre regard qui tend à l'heure, la saison, le point du jour, à peu maintenant m'a-t-elle suivi jusqu'au confins du temps que le nie avec une furieuse liberté d'esclave hors des chaînes. Elle flambe, elle s'étend, puis creuse dans l'ombre nouvelle autour de moi, des crottes éblouissantes où même mort accueille d'un seul battement de cils la clarté retrouvée, achevant sans hâte leurs gestes interrompus. Tous présents, d'une indicible présence, et toi, seul attendu en vain. Ah, peut-être y a-t-il un autre ailleurs où tu te dérobes, irrité de mon accès fugace à l'éternel. Pardonne-moi, c'est toi seul que j'appelle, toi seul, tu le sais. Octobre.
La brume déchirée a fui. Le soleil tiédit la haie d'un doux vert de cendre. Seules les plus hautes feuilles cèdent à la bise, flottent un instant sur le revers du ciel, puis rejoignent en grésillant leur ombre parmi l'herbe et la chair nue des colchiques. Un laboureur avance au long de l'étole. Son pas marque le temps dans la terre grasse, le temps humain, et la lumière suit l'attelage comme une humble servante aux mains dorées. Elle s'arrête quand le garçon debout, à la pointe du sillon, rappelle ses chevaux à l'arrêt et fait basculer le soc dans un éclair d'acier. Elle caresse la touffe de marguerites tranchées au pied du jeune corps. Une épaule, un bras pur. Et la voix sonne de nouveau comme un appel, vive et tendre. La seule qui te parvienne là-bas, dans sa vérité de chair et de sang plus puissant que la mort. Peut-être l'entends-tu déjà. Peut-être, saisi à l'écouter d'un obscur regret du périssable, as-tu repris la route sans mesure, ivre de reboire à la source de l'instant. Peut-être es-tu là, parmi nous. Peut-être, et tu trembles, ô présence plus menacée, plus fragile qu'une feuille. Entracte, 15 minutes. Ces appels jadis traversaient l'espace. Aujourd'hui, c'est le temps encore impur qu'il devrait vaincre. On ne triche pas avec lui. La ranimer avec mon souffle, éveiller à demi les anciens porteurs de faux. Quel trouble, quelle terreur saisir ces ombres presque aveugles, perdues loin du sentier, parmi les hautes graminées, ou prises encore jusqu'aux genoux dans une flaque de néant. Ô mère, garde-moi de ce jeu cruel, que je puisse un jour franchir le seuil sans fraude. Que peut un petit oiseau contre la vieille surdité des hommes? Ils épellent, oui, les roucoulements des ramiers ou les exercices du merle un soir, au bas du ciel d'avril, mais c'est pour perdre souffle à la première alouette. À mon tour, j'essayais de suivre note à note, haletant, ces effusions éperdues, comme on écoute déferler parfois aux lèvres des dormeurs un flux d'obscures paroles. Au-delà du champ, à travers lui, je le pressentais. Des choses étaient dites sans relâche, où nous apprendrions enfin nos pouvoirs profonds, mais quelque chose à moi demeure clos à ces langages, exclu de la merveille et du secret, rompu d'attente, chancelant comme un chercheur des trésors aux mains vides. J'ai subi la leçon cruelle
mener des ans cette poursuite est toujours prête à sombrer devant le nom d'un impossible échange. Mais dans le temps même, où le chant de l'hirondelle au bord du matin s'amenuisait sans cesse, rongé par l'imminence de l'échec, est redevenue peu à peu cette pauvre prière balbutiante, dans la région la plus obscure de l'être, la lumière d'une sourde certitude, ô naissance inespérée, s'éveiller comme une réponse à la défaite du vouloir et du désir. Une vérité s'est levée à moi, pareille à cette pâleur d'horizon quand l'aube dégage de l'ombre sans violence le visage, l'aimant du marcheur nocturne, et desserre doucement sa gorge nouée. Tout ce que les oiseaux m'ont voulu dire, et que j'avais laissé fuir, croyais-je, comme les vanneurs maladroits jettent sa graine au vent avec la balle et les glumes. Tout est sauvé, tout a trouvé le chemin du cœur. Ce creuset où leurs millions d'appels s'effondrent enfin dans l'or d'une voix unique. Éprouve ta profonde réalité intérieure. Ces grands espaces temporels liés entre eux par une transparence que l'amour seul peut parfaire. Qu'il y parvienne, et les retrouvailles sans prix te seront données. Oui, tu contiens le monde. Il n'y a plus d'ailleurs pour toi dans l'étendue. Il n'y en aura plus au cœur du temps si tu l'assumes aussi et le cernes en toi pour une suprême décantation. Et celle qui s'était tue, comme reprise par la vague d'un infrangible sommeil plus puissant que vos deux cœurs, c'est elle que tu vas rejoindre enfin. Aurais-je quelque heure à préférer? Quelque site? Gagne un de ces lieux où l'illumination d'une seconde t'a révélé jadis à toi-même. Ô mère, ça n'est fini de ces questions remâchées au long des ans, dans l'usure de toute résignation, comme une herbe d'amertume. Ô mère, un oiseau m'a donné la seule réponse. De deuil en deuil, il a fallu toute une vie, toute ma vie, pour recevoir enfin ce don immérité, le secret qui va nous joindre. Ô mère, écoute, écoute. Il n'y a plus d'ailleurs. Les laboureurs étendus près de moi, les yeux clos, la sombre frange des cils encore humides, mais au moment de la lumière, le jeune visage a retrouvé sa douceur. Le désordre des traits cède en impalpables caresses, le souffle s'allègue, les sursauts du cœur sont calmés, la poitrine pure se soulève et retombe sans hâte. Elle découvre, cache, découvre au pied de la paille d'or luisant une flaque de ciel. La touffe de bleu est sauvée du soc par miracle. Dormeur tout proche, ton sourire aideux qui n'osait espérer voit soudain l'exaucement de son espérance. Il naît à tes lèvres comme l'annonce éblouie de vos retrouvailles. Je le sais. Maintenant, je pourrai parcourir à mon tour ces espaces tout de suite tout ouverts à ton innocence, aussi purs que les ciels des migrateurs. Le pays autour de nous, qui descendait vers le soir dans une gloire à chaque minute, plus chaude et plus dorée, une autre lumière le cécite aujourd'hui, sourdement infuse, dans l'étendue, fixe, pâle comme un lait diaphane. Oh, je la reconnais, cette clarté de septembre, toujours plus douce et plus hardie. Elle caresse et fige à la fois, et interrompt l'échange mouvant des formes et des ombres. Tout s'isole, se dépouille, se resserre sur soi-même, retrouve la gravité,
la paix d'une immuable présence au cœur du cristal absolu. Lumière blanche, comme une voix blanche. Je n'entends plus qu'elle. Prisonnier peut-être d'un mirage ceinturé. Non, l'hirondelle n'a pas menti. La longue chaîne de bleu qui portait jusqu'à l'horizon ma pensée se rompt et se disperse. Belles ombres couleur de lavande sur la poussière du chemin. Fumée de feux de fan est celle qui couronne le sombre, la sombre rose d'un village perdu. Les monts là-bas au bord du ciel, une chongée des anciennes et le ciel lui-même, sur le long paupière des nuages comme un regard. Je les vois pâlir, se dissoudre peu à peu, est encore lui-même dans l'étendue, comme les nuages et brouilleurs étoiles avant la nuit d'un vol des oiseaux. Une vapeur, une buée encore, puis l'indicible avènement de la transparence. Seul, étrangement, l'azur bleué épargnait sa vive au seuil du gouffre d'espace et du temps pur. Tache de ciel, lueur bientôt, sous mes paupières closes, d'un bleu si tendre qu'il aimait comme une innombrable appel. Déjà, mais ces mots hors du temps viennent de mourir. Du plus lointain de l'abîme, un écho s'efforce à répondre, plus fragile qu'un jeune germe hors du terreau du silence, dans la lumière de l'éternité. Une tache de ciel, une tache couleur de ciel. Le bleu profond des corolles en couronne, je me penche, tends la main, nul bleu est mon Dieu. Mais les fleurs dont j'ai cherché toute ma vie, un reflet dans le regard des hommes. Ah, les voici retrouvées, ces petites anémones apennines, taches d'azur jadis, amas d'étoiles hors de feuilles enfouies légers. Dans l'ombre, sous les sorbiers de notre jardin, ô mère, sous les sorbiers de notre jardin. Je connais toutes ces choses, moi-même reconnu, salué. Dans la lumière où jouent les rouges gorges orange et gris comme une fausse feuille morte. Il s'approche, s'éloigne vers son arbre au nom retrouvé, revient, me suit, me cerne, m'accompagne du vol et du chant, cette grappe égrenée sans fin de prières et de rires, jusqu'au vieux seuil usé entre ces buissons de lauriers roses, le seuil des retrouvailles, ô mère, où toute parole dans l'ineffable clarté se défait comme une vaine écume.